Kulang sa Mataba. galaw yan, kuya. Ganun sa galaw. Sabi ko nga eh. Ibig sabihin, hindi nagagalaw. Kaya malalaki daliri mo. Yan. Taas. Ano ko yung baba mo na? Sige, 2. Taas. 3. Taas. 4. Taas kuya. 5. Taas. 6. Taas. 7. Taas kuya. 8. Taas. 9. Sige, taas. 10. Taas. 11. Taas. 12. Taas. 13. Taas. 14. Taas. 15 taas, 16 taas, 17 taas, 18 taas. Wala ba? Natatanggal. Ayun, natanggal na. Huwag mong gagalawin. Ano yung... Kaya taas, 19 taas, 20 taas, 21 taas, 22 taas, 23 taas kaya, 24 taas, taas pa, 25 taas, 26 taas, 7 taas, 28 taas, 29 taas, 30. Kaya, 10 pa ulit. Tignan natin konti. 1, 1, sige, taas. 2, 2 taas. 3, 3 taas. 4, 4 taas. 5, 5 taas. 6, 6 taas. 7 taas. Taas. 8 taas.